Гьелъ инсаният халабун кинаниги гӀадамал Аллагьас рижарал руго. Гъов жив-жив чиясе Аллагьас жиб-жив лагаялъе кьурал малаикзаби руго. Гъов чияс кварабги нухда тӀамизе, цӀараб хӀухьелги нухда тӀамизе, кинабго рагӀиялъе, бихьиялъе, бичӀчӀиялъе. Чанго аза-азар гӀурхъи гьечӀел малаикзабазул буял кьун руго Аллагьас капурав вукӀа, бусурбанав вукӀа чи чӀаго хутӀиялъ. Гъов капурчиги гьавун вуго бусурбанчиясе нигӀматлъун, кӀудулъилъун, жинца гъов гьидаят гьавиялдалъун жиндие кӀудияб ажру щулевлъунги, гъов бусурбанчи гьавун вугев киниги гъосие сабаблъунги, жив тӀувитӀун, гьас жинда малъаралдалъун жив бищун лъикӀаб рукъалде жаниве жив улевлъун. Цинги нилъеда лъазе ккола чиясул гӀамал гурого чи живго рихизе бегьуларевлъи. Дов инсуда вас аслу халабун рихуларев киниги досул гӀамал гурого. Гьел имаму Раббаниясул рагӀи ккола, нужеда дов французав солдатгицин инжитавлъун, хӀакъиравлъун вихьугейила, зат гъосул гӀуцӀи халабун, рижи халабун, букьараб къуялъ Аллагьас гъов гьидаят гьавун чӀехӀе-чӀехӀиял вализабасан, шайихзабасан вахъизе бегьулила, жиги-жуги мун гъосул тарбиялде ккезеги бегьулев, малъиялде ккезе бегьулел, чан рукӀарал мавалиял, лагълъуда рукӀарал гӀадамал тархъарал ферсазул, румазул асхӀабзабазда гъуркь жал лъугьарал хӀадисалъул имамзабилъун. Жал лъугьарал чӀехӀиял вализаби, шайихзабилъун, Абу Язид аль-Бастами, гьесул цинги эмен, инсул вацал, жал руго ферсал мажусияллъун рукӀарал, жал хадурехун исламги бусун, жив хадувехун исламги бусун, жив чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби, шайихзабасан жив лъугьарав. Салману Фариси ферсав вукӀарав, гьединго цоги-цогидал асхӀабзаби, гьединанго МагӀруф аль-Курхи, ГӀиракъалда жиндир кӀудияб зиярат бугев, жив насранияв вукӀарав, исламги бусун жив чӀехӀиял вализаби, шайихзабасан жив лъугьарав. Гьел имаму Раббаниясул рагӀи ккола, нужеда чи аслу халабун хӀакъирго вихьугейила, букьараб къуялъ Аллагьас дов гьидаят гьавизе бегьулила, жиндир фазлу цӀубалдалъун, жиндие кӀудияб макъам-даражаги кьезе бегьулила, нилъеда лъалареблъидал, ахир кинаб букӀинеб абун. Амма нилъеда лъазе ккола, чияс авал жинца къачӀараб махалъ ахирги лъикӀаб бачӀулеблъище, математический уравнение чияс битӀун гьабураб заманалъ, нилъеда лъала гьеб уравнениялъул ахирги битӀун бачӀулеблъи. Математический уравнение, загьирги батӀинги рекъараб куцалъ диналда, загьиралда агӀмалалги ругел, батӀиналда ихласги бугеб, гӀужбу-риялдаса бацӀцӀадаб, гьеб гӀамал чияс гьабун хадуб, рес гьечӀо чи жив тӀувитӀаравлъун жив вукӀичӀого. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги нилъеда кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола чи вукӀине кколевлъи, жив даран-базаралъулъе лъугьиндал жинца шаргӀиял ахӀкамал цӀунулевлъун, Аллагьасде мучӀвай гьабигун цадахъ, рес гьечӀо гьев чиясул ахир талихӀаблъун букӀичӀого. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс: «Мин гӀаламати нуджхӀи фи нигьаяти», ахиралда талихӀавлъун, бергьаравлъун вукӀиялъул гӀаламатасан ккола ар-руджугӀу илаллагьи фил бидаяти, авалалда жив Аллагьасде вусси. Авал чияс байбихьани даран-базаралъул Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун, варагӀ цӀунун, такъва, Аллагьасде таваккал тӀамун, рес гьечӀо гъов чиясул ахир жиндир лъикӀаб букӀичӀо. Амма авал чияс даран-базаралъул байбихьана, Аллагьасде мугъ чӀвачӀого, гьасухъа бахъун, досул бикъун, гьав чияв кинут гьавун жакъа вугеб мацӀалда, рес гьечӀо ахир досул бачӀичӀого, яги убийство, яги цогидал балагьал, рес гьечӀо досул ахир бардачни абухъе, ай бихха хучараб хвараблъун жиб букӀичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Яги цо чи жив лъугьулев вуго политикаялде жаниве. Цинги ха, жив лъугьулев политикаялде жаниве. Жинца умматалъул хӀакъаб жоги цӀунун, хӀакъги цӀунун, ватӀаналъул хӀакъ цӀунун. Гьединанго жив Аллагьасдехун вуссун, хӀелун, цинги динияб гьидаят нух жинца ккун, гьелъул весаби жинца цӀунун, мизанал цӀунун, рес гьечӀо гьев чиясул ахир бергьенлъиги, талихӀги, тавфикъги букӀичӀого, исламалъул тарихалда рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял, цинги политиказул гӀадинан, церехъабазул гӀадинан.